大家。你的可以给我等到告的有个啊好快了吧。Boss， 你别的。Välja üksi kaga lahti. Ta on siin samas, ees. Aa, pikali maas. Jaa, jaa. Seal pool. Sain vahata, kivi takaisin. Pyörä paremmalle. Hurraa. Mä jäin kiinni. Mä ei näe. Jäävät leikkiin. Sain maha vielä. Tippa automaati taa, nad kohe leegist tulevad. Kui keegi ellu ei... Aa, näen! Armor hit. Oota. Ma ei näe midagi. Pööra vasak. Lase need puud maha. Mul on viimane pauk. Flair pandi üles. Me oleme safe'is. Leik, hakkab liikkuma. Sain maha, tüüdi. Tema minu ka.
samas nurga taga. Sain ühe maha. Kaks veel tappa. Kuhu seal lähtab? Kaks veel tappa. Oi, peki sai maha. Ühe sai maha. Selle roosa juures. Kõik maas vist. Kurat, see oli kõva mäng, mulle meeldis praegu. Ta pole nii väsinud, et ei saanud midagi aru. Põlegi jappamise peale tegime ära. See reis kõva.